Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, atualiza situasaun nivel mundiál ne'ebé afeta Estadu membru sira ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu, Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Segunda ne'e dehan, mai halo audiénsia ho Prezidente, hodi atualiza situasaun iha nivel mundiál ne'ebé afeta ba Estadu membru G7+. Sekretáriu Jerál G7+ ne'e hateten iha hasoru malu ne'e atualiza mós ba Prezidente kona-ba sira-nia vizita ba nasaun rua, Kongo ho Libéria. Ami husi G7+, ohin mai halo audiénsia de kortezia ho Na'i Prezidente, Exelénsia Señór Prezidente, atu atualiza kona-ba situasaun iha nivel mundiál, liuliu situasaun sira ne'ebé afeta países Estadu membrus G7+ ninian. Ami ohin atualiza Señór Prezidente, iha Solomon Islands, Ilha do Salomão, ne'ebé ita-nia Prezidente G7+ hanaran an ba, neste momento iha impase polítika iha Parlamentu. Portantu, hatudu sira-nia dezafius de frajilidade institusionál, i neste momento iha polítika impase, i rezignasaun masál, ministru na'in 12 husi Ilhas do Salomão rezigna an husi governu, i agora sira hamutuk fali ho opozisaun, forma fali maioria ida hodi hein para atu forma fali governu foun iha Solomon Islands. Ami mós ohin atualiza Señór Prezidente kona-ba ami-nia vizita ba Repúblika Demokrátika Kongo ho Libéria, país rua ne'ebé ke asume sira-nia kargu hanesan vise-prezidente G7+ ninian, tuir reuniaun ministeriál G7+ ne'ebé halo iha ne'e tinan kotuk. Aleinde atualizasaun mós kona-ba inisiativa sira iha Médiu Oriente, tanba Prezidente Horta ko'alia rasik ho Prezidente United Arab Emirates kona-ba Estasaun de Solidariedade Timor-Leste nian ne'ebé akontese iha Médiu Oriente. Emerenciana Pinto, STL News.